Sipaijala district ni logo kothom pandawo जों खरकसा बेलाय सिनिमुं पिरजाक bomong pirzak khoroksa rosamung korong manka chini borom gorang sar dolal sarno gai sarno daily koktunni channel lo lamsogo gai sarno puilana sungnan musungman gai tini je o je sipaijala district ni tipra mothane logo kothom pandawo nong khoroksa ese rosabnai ngai tamoni ot bobagran thansan bario phainan nangkha kokai sarani klayo ageni semino rosamung hafaro angong khomani dofano hamjagin angong khoru tere nor kengmar rosamung ani kursawi na kengke dofani bahai no manai haini bagai tini ne oje yekhlibo ani dofani bagai ang rosabna nanyo phayota haini bagai nor nai tongdi khanai tongdi tini je rosamung ang nong bagai je rosabnai abo nong ni bekhani logi gedal jaga tong nong ni wansumon logi gedal jakta tong ar gedal jakta hangkai i khakhlayo afrosan success ne khachongnai sar ani sungmung srai srai ngsiako ani sungmung kai nung khorsa resapnai ungoi resapnai no karaifano nung tanglui bobagrani oje thansa ni mari no hamjage oro phaina nangka aboni ang sungmung maya khota kokhei bobagrani thansa ni mari जों tabuk nugo agini simino rosamung haparo जों angkoporono जों dofano hamjagino chini rosamung khuljak tabu bobagra phaika bobagrani logi जों gedalainai je nahar mungno जों success khainani ar tui munga chin dofano hamjagmung chino rangsak ni jorano kipili manani bagai je kafara laimani haba chini tripura ha chini tripura haya diba haipono rangsak ni jorano kipili manani bagai agini simit saitok lai tongmani tawol bai thong thotong matong haine bagino bini yebri semani loglu जों gedalai nei odikolo suba thai klayo ni nang manju khata sar nini samane kokti kai bobagrani yapri krak जों abon poito sawai man okok da sananai naidi bobagra joto borok maya to kaisa kok hangke nang montri ngmano nang neta ngmano bobagrang nani abo kaisa special borom jeta ke kya bono rimia bobagra abon bagen bin of power tong bobagra ni swar tongo kusung romi agin simin saimano je chino tripurani makhang abo kebo phono segei maya bo makhang se san kaplai nini mahabharat ni simihung theng sajagai tong nini aurangzeb ni bufayung khari paipuro apur bachira naibo chini bobagrano chini thanangchi hatayo choba khlai jiti phainai chini bobagrano chini joto khulna srihotto moimonsing oje warmani ase kotor territory abo chini bobagrano abon proti tamongkha nasigini di bijoy manikkone amalo choba khlainai jebabe sing jiti oinai otripura hanom banthangai ti phainai abo se tini nijini hane sanan bagai kobor salai chaitog matong laisi haine bagai no sanmani bo jotoni kaisa chini rangsak hano rangsak joran tese kifili manani bagai belai hambai